Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ Сергей Андреев куравне йыхӑрать. Ӳнерҫӗ 50 ҫул тултарнине халалланӑ ӑна. Художникӑн пурнӑҫӗнчи тӗрлӗ тапхӑрти, тӗрлӗ жанрлӑ произведенисене курма пулать унта. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Сергей Андреев хӑйӗн ӗҫӗсенче ялти пурнӑҫа уйрӑмах ӑшшӑн сӑнласа парать. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Александр Федосеевӑн вӗренекенӗ пулнӑ май Андреев кӑранташ, кӑмрӑк, сепия техникисене малалла аталантарать. Графикӑпа ӗҫлекен сахал пулнӑран ку курав уйрӑмах пӗлтерӗшлине палӑртаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Ҫакӑн пек лайӑх основательный, фундаментальный академический техникӑсем ҫухалнӑ теме те пулать. Кун пек ҫак техникӑпа ӗҫлекен художниксем Европӑра ҫуккӑ. Раҫҫей художникӗсен союзӗн членӗ Сергей Андреев тӑтӑшах тӗрлӗ куравсене хутшӑнать. Унӑн ӗҫӗсене Чӑвашра кӑна мар, ытти регионсемпе ҫӗршывсенче те хак параҫҫӗ. Пӗрле ӗҫлекенӗсем художник сӑпайлӑхӗпе ҫут тӗнчене хӑйне евӗрлӗ туйма пултарнине, картинӑсем тарӑн шухӑшлӑ пулнине хаклаҫҫӗ. Но ӗнтӗ пӑхатӑн вӗт кашни путекӗ хӑйӗн сӑнарӗ. Вот ҫынсемпе те танлаштарма пултарать ҫак путексене ҫынсемпе те танлаштарма пултарать. Кашнин хӑйӗн характерӗ, сӑнарӗ, хӑйӗн ӗнтӗ эмоцийӗ. Ну вот. Ҫавӑнпа юнашарах он кивӗ самоварсем вӑл Космодемьянскинче пӗр картишӗнче тӑванӗсем патӗнче ӳкернӗ картин. Вот ҫакӑн пек кивӗ самоварсем, подстаканниксем, ҫерҫи унта ларать, ӗнтӗ примус. Вот ҫавӑн пек кивӗ япаласем ведь пурте куратпӑр эпир. А мӗнпур ӳнерҫӗсен ҫавӑн пек ҫав кивӗ япаласенчен натюрморт туса ӳкерес кӑмӑл, наверное, тухмасть. Сергей Станиславович ӗлӗкхи пурнӑҫпа паянхи кун шайлашӑвӗ графикӑра ҫеҫ мар, живопиҫре те сисӗнет. Академи шкулӗн йӑли-йӗркине, аталанӑвӗпе паллаштаракан курав ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.